Phongbiri Cooperative Lems Kibi Ponjia Phan EM Raju Tiso Kahumrida. Jengkha Pranabananda Vidya Mandir Pen HSLC Asarlang Kiundona Tumaphan Karcho. Agustin Kramsa Model Village along APDCL Adum Cherok Togamai Kapadodam. Kardom Pinipom Kurani Adap Abirta Long Pen Nilibirta Thamang Pisami Julie Bepi Nonar Jekta Birtan Thon Pen. Phongbiri Cooperative Lems Kibi Ponjia Phan EM Raju Tiso Kahumri Padodamsi Phongbiri High School along Ad hoc Committee ke Sengtekang. Kedamtang wo signify inquiry Phongbiri alongta Cooperative Lems Kibi Kenang Sorpa joini EM Raju Tiso Kahumri Padodamsi Ad hoc Committee Stami Sengtekang Pinlo. Biju Tisopen Kacepahem Pupon Jasemet Bangso Alem Skalana Pon Pamikaji Aphan Kadu Kave Chedon Sarpen Rajen Kiling Aphan Maipula Pen Rostom Be Aphan Chun Bang Arpu Pekponsi Bangkrep Hotum Aphan Klem Bang Arpu Pekpon Pen Ad hoc Committee Sengponlo Bangso Committee Lake Chiklojon Trog Aphan Anchaji Laswapi Puthot AGM Dotusi Sorkar Arona Tengpen Ingwai Ponsi Arpu Ingitupoposi Mayalong Pachinirinti Ad hoc Committee ke Sengamai along Observer Aman Pen Firuz Ingti VDC Chairman Khogen Tiso Lapen BJP along Klembang Pubang Piatum Pendanglok Phongbirik Ahabar SGB Ronga Saratumta Chetongdon Chethan Ponme Kedamtang Penang Ananingkan Pen Phongbirik Ahabar Araratum Lems Kenang Sort Pukachuning Ria Tengpen EM Raju Tiso Kabor I Padoponsi Nonabangke Kapachun Pon Long Long Apotha EM Raju Tiso Pen KAAC along Kechari Ketekiding Atumaphan Phongbirik Araratum Kachuropajir Pong under the CMC board, honorable CMC of Toleram, Gatulam of CMC, Sotar of Radagara to Pumbri, Havara, Mang, also Lamps Kananji Boba, Pinyani Makesi, Ladak, Havara, historic day was allowed to him the Bankan Chipulo, and then Niron Chipaklang, when they are smet. Ada suruh tapi council ya CM ya itu dalam PNP ya itu anak tim han semula negara pun semula turut dia nanti nilaian bertemu ऐसे MSc हुई पेन local MSc हुई पेन लगता है department aku yang jadi antering धन्यवाद ज्ञापन करेছি Nili lalem kelong aku thake lahalo dani tum Phongbiri Habar komento din pene ninkan koi bakta dolo ta pachun theke sanon ye me ke hai la penderat ka chitu pen jok man lem long lo la puni tum Phongbiri rat hilowing ki damnang tum sanon da ke bakhat pen ason marketing pen kupima ta tum sini pun fokus ini kilo. Mini bank tu sih, sedang po lems ke, lada pensi lah tu mana lah, mini bank sam tu lada pensi lah, farmer satu bukina kenang sih, agriculture equipment mukai kenang infra, bah microfinancing, lahai loan kipi sama asal tu, takkan sih claim konom tu, tong sih kami claim mesin tu orang tu. Dong mukak pen Samsung Inti Karbing Long Live. HSLC Asarlang ki unduna osomara tomaphan Karcho Amai along Alohi Sarpo Aman Pen Kachetongdun KAAC EM Mongol Singh Timung Ahin Pen Jengkha Pranabananda Vidya Mandir School Kapaching Turjia Phan Unan Kacherap Chitu Pidunji Pusi Lamchak Chipi Kedamtang wo signify inquiry West Karbi Anglong Jengkha Pranabananda Vidya Mandir School Pen Penang Asengkan HSLC Asarlang along ki unduna osomara tomaphan Karcho Amai Pado Pranabananda Vidya Mandir School Principal Moharaj Chesong Terang Kacharipon HSLC Asarlang ki unduna osomara tomaphan Karcho Amai along KAAC EM Mongol Singh Timung Alohi Sarpo Aman Pen Chetongdon Manpeng Alohi Hamren Constituency VDC Chairman Sarsing Phangchok BJP Hamren Mondola Maipu Biren Singh Tiso Lapen SMC Amaipu Japan Tiso Atum Pendanglok School Thanbang Lapen HSLC Asarlang ki undun api apu atumta Chetongdon
labangso high school pen bang thongke rasir kep HSLC asarlang along mesen pen chipa ondunlo la soang bong pen bang ke batum first division bangkre phodum second division lapen bangkre ke thomatum third division pen si chipa ondunlo Mayalong aluhi sarpo aman pen kachetong dun KAAC Mongol Singh timung ahin pen kedoan HSLC asarlang along mesen pen kachipo ondun ausomar lapen api apua tumaphan kurbang thu lapen kachuru pajir dun si kewangjilang arni mate akang tui angdeng ansose mesen pen lo kachari dun pamika jiaphan hirjume pajir pon timung kaninja tengke Kangting siring apirthe along kechechar dun jia phan ke lo charli vegnanji athe non malomakai mate pirthe along ke lo kacharli anathu henlo pirthe aturlo lasi apia po tum setami methang asomara phan lo kacharli anathu kapa mesen jia phan ke methang chomo vedat setami un an ke bor idun vegnanji pusi than pare tekang News Desk report Karbiang Long live Tangde normal so dihina mo phan biltang ton marik senang Dihina mo phiputhot birtar jothiglo nang APDCL Bogajan Subdivision SDO Dhorom Singh Rongpi Japonsi Nahorjan Agustin Kramsa Rongalong Rihing Amia Phuthak Chirok Tokamai Kapadodam Nibha Inkoy Arni Karbi Anglong Pen Nagaland Ahoy Nahorjan Agustin Kramsa Arongalong APDCL Bogajan Subdivision SDO Dhorom Singh Rongpi Japonsi Rihing Amia Phuthak Chirok Tokamai Padodam Chirok tok amai along rong asar Agustin Kramsa ahemasor Lili Terangpi bongso lekte dilai police lapen Dimapur East Police Station a osiatumta chetong dunsi RDP dun Mai along APDCL Bogajan Subdivision SDO Dhorom Singh Rongpi lamke jai ponatengke APDCL ahin pen rihing amianathu akisungke boydu anta un anke kacharap chitu pidunji lason si konatma rihing ame kelelelang arong do pulote prapjin pen rihing ame kapalejia phanta un anke kacharap chitu pidunji Anparta konatnat arongsi meter box kelele kedolang anta rong asaratum pen chingbaira sahemalong tokjir pen birta nang palinon puta SDO Rongpi radaphan than pachini ponsi mai along kachetong don arara tumaphan aki joy pen light bulb kiron padu ponsi mesen pen chirok tokamai pachun ponlong Bokajan pen ananterang Karbiang Long live Hauraghat Uttar Borbil Atalom pen HSLC asarlang angthek kemenai bang kebatuma phan manpeng pen karchu padopon Kedamtang musik nipha inkoy arni Uttar Borbil Sri Krishna Radha Adowan pen Assam Gramin Vikas Bank Uttar Borbil branch atum cherap chetosi non hedjong kapangdak pontang HSLC asarlang angthek kapaklang hot Uttar Borbil awai kangpen sarlang angthek kemenai abangphu bangphi bang kebatuma phan manpeng pen karchu padopon Dijendra Kumar Majumdar pen kachipahem phupon bangso karchu amayalong bangkep sarlang angthek kemenai a osomara tumaphan man alu poho lo athui lapen kolom pajirpon karchu amayalong Gramin Vikas Bank Uttar Borbil branch a manager Joyanta Kanta Majumdar Kaninjia Tengke akang tui angdeng an chepali dunji pulote iritum kaiketa chepabidun hegnangji lapen kethekte asondu anta Katherak kaphere chibikok pensi kithek kere atumalong Charlie Dunangji pusi lo Charlie osomara tumaphan branch a manager Majumdar ahin pen than paripon News Desk report Karbiang Long live Tangdi pinada Adap Abirta ke lapon sigang ton iklo domi thakmi arni kimi